Saluton kaj bonan tagon. Mia nomo estas Jakobo. Mi komencis novan Esperantan YouTube-serion pri diversaj temoj. Se vi ne rimarkis, mi estas ankaŭ komencanto en la lingvo, do mi devis legi preparan skripton. Ankaŭ tre dependas de serĉado de vortoj. Bonvolu informi min, ĉu io estas tre malproksime. Do mi volas plibonigi kaj antaŭprovizigi novan enhavon en Jutubo. Ankaŭ mi vere esperas vere plibonigi paroladon, legadon kaj komunikadon en la lingvo. Kiel mi vidas, mi dependas de lego de preta skripto. Bonvolu sugesti temojn, pri kiuj vi ŝatas aŭdi. Specialan dankon al Duolingo kaj Clozemaster pro iliaj lernas-programoj. Tiel mi lernis. Ankaŭ al amikoj kaj parencoj, kiuj toleras min diri diversajn frazojn en Esperanto. Mi provas interesigi mian fratinon Cheryl, sed ŝi lernas alian konstruan lingvon. Mia amakunulo provas kelkfoje, sed diras: "Mi ne bonas lerni lingvon." Mia kara amiko Liz diris la saman. Mi supozas, ke Esperanto kaj lingvolernado ne estas por ĉiuj. Do bonvolu ŝati kaj aboni por aŭdi plian en Esperanto. Mi certe esperas plibonigi per praktiko. Dankon pro spektado. That was me attempting to speak a phrase, a very extended note in Esperanto. And this is really my first time reading more than just a sentence or two. I'm hoping to improve, and I'm hoping to also provide more online content in the language. So please do enjoy. Please do like and subscribe. And as I go along, things will improve, and I will be sure to improve upon the topics of interest and that you suggest, if appropriate. And I hope to hear from you soon. Thank you for watching.